mawr yma ydi bwdin llawn Bragdy'r Beirdd yn yr hen lys. Dwi'n tybio bod chi wedi bod yn mwynhau yn ŵyl fwyd. Ond am yr awr nesaf, gennym ni gledd chydig bach yn wahanol. Dan teithion awenyddol gan 8 o feirdd sydd wedi bod yn brysur yng nghegin geiriau yn chwysu uwchben sosban sillafa mwyn tynnu dŵr mydryddol o'ch dannedd diwylliannol chi. Wel, nes i chwysu trwy wneud y trosiad estynedig yna hefyd. Reit, cyn i ni symud at y deunydd ei hun, da. Dwi'n sôn yn nhw? Ydy, mae'na jyst yn Ydy bach o eco. Neu symud yn ôl, Dyma... Y nes, oce. Dyma, goeddwch yn y fideo, di digwyddiad cyntaf Bragdy'r Beirdd ers Hydref 2019. Bryd hynny, oedd Cymru yn dechnegol yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, ond am lot yn y stafell yma dwi'n dyfalu wedi clywed am ddinas Wuhan yn China. Zoom oedd rhywbeth oeddech chi'n neud i chwyddo'r sgrin ar y cyfrifiadur, ac oedd Boris Johnson dal yn glwm. Ond am yr ysym yna, mae'n braf iawn bod yn ôl. Fersiwn byr o'r Bragdy sgenna ni i fod, er bod ni'n hwyr yn cychwyn. Achos dwi'n gwybod, ellith Beirdd ddim cystadlu fo bwyd go iawn byth. Ond mae yna 5 o feirdd yma o Caernarfon, ac i gadw ysbryd yr ŵyl, dwi wedi gofyn iddyn nhw berfformio cerddi efo rhyw fath o gysylltiad am fwyd. Mae gennym ni hefyd Hywel Pits, dwi'n siŵr, dwi'n gallu galw Hywel Pits yn fardd, di ymhongart y hwnt. Ond hefyd, yn ofnadwy o braf, am y tro gyntaf erioed yn hanes Bragdy'r Beirdd, mae gennym ni drwy y cynllun llenyddiaeth ar draws ffinia. Mae gennym ni 2 o feirdd o wledydd gwahanol yn Ewrop yn cymryd rhan. A jyst mae'n deimlad mor braf gallu creu pontydd yma efo gwledydd eraill tro cyntaf efo ddigwydd yn hanes y Bragdy. Maen nhw'n mynd i fod yn darllen cerddi ni hithoedd eu hunan. Wedyn mae yna trwy Iestyn Tyne sydd wedi bod yn ei gweithdai efo'r wsos yma. Mae yna gyfieithiadau ar bapur, cyfieithiadau Cymraeg o'r cerddi nhw yn y drefn y bydden nhw'n ymddangos. A beth ola dwi eisiau gwneud ydy jyst diolch i'r hen lys yma. O'n i fod yn rhaid plug i'r ffaith bod nhw yn gwerthu bwydydd a diodydd, ond o weld y ciw oedd yn y bar, sef un o'r prif resymau pan bod ni'n hwyr, dwi'n meddwl bod angen neud yn agos. So, a'n i mlaen at y Beirdd yn syth, heb fwy o fwydro. Reit, y bardd cyntaf, dwi'n mynd i gyflwyno nhw i gyd fesul 3, so gan nhw, am bod ni'n licio wneud pethau'n fesul 3 yng Nghymru, gan nhw fod yn ei blin am fesul 3. Yn gyntaf, Osian Owen, neu Osian Bonc, fel mae'n cael ei nabod mewn creu cylchoedd, gan gynnwys cylch yr orsedd. Prifardd rBeirdd 2019, brodor o'r Felin Heli, ond sy'n bellach di ymgartrefu fyma yn Twtl, yn Caernarfon. Wedyn yn ail, mae'n braf iawn croesawu, gobeithio bod fi'n dweud hwn yn iawn ar ôl practisio fo trwy pnawn. Marija Andrijašević, just about, mae Marija di mynd rownd y cefn yn barod i gymryd rhan. Bardd ag awdur o Split yn Croatia di Marija. Di ennill sawl gwobr yn ddiweddar, mae wedi cael ysgoloriaeth gen y weinyddiaeth ddiwylliant yn Zagreb i sgwennu nofal gyntaf hi, a mae wedi cael cyfieithu, wel mae bobl eraill yn cyfieithu gwaith i sawl iaith, Slofeneg, Eidaleg, Uwcraneg, Saesneg, Swedeg, Pwyleg, a mae'n braf bellach Cymraeg, felly croeso mawr i Marija. Ac yn drydydd yn y grŵp gyntaf yma, Manon Awst, wel, da chi gyd yn gwybod, yn ogystal â bod yn fardd dawnus, mae Manon yn artist adnabyddus dydy sy'n creu cerfluniau a gweithio ar leoliad o Sir Fôn, ond hitha fel Osian y byw yn Twtl bellach. Felly, yn y drefn yna, fydden nhw i gyd fyny'r llwyfan yn y tro, lle gan i Osian yn gyntaf, a wedyn mi ddaw Marija a Manon fyny allan. Diolch yn fawr. Yn yr oesoedd canol, oedd Beirdd yn sgwennu cerddi o fawl i'w noddwyr. Yma yn y traddodiad barddol Cymraeg, tywysogion ac uchelwyr oedd y noddwyr hynny. Ond yn anffodus mae'r traddodiad yn parhau heddiw efo Beirdd Cymru yn baglu dros ei gilydd i ymgreinio dros seleb y dydd. Sgyn i'n lot o fynydd efo hynny, felly dyma gair am un efo hoff bethau i yn y byd. Mayonnaise. Mae'r bardd, cradur tryma'r byd,
yn lyfwr penol hefyd. Iwsio iawen na'r show-off i roi hwb i'w arwr hoff, yn adlais o fawl chwydlyd hen feirdd, o'r yw hen fyd. Y bardd mae o'n raffu sbîl yn anghennus anghynnil. Anidwyll llawn ystrydeb yw'r sylw hael i'r seleb. Ymgrymu mewn canu caeth, theantus sycophantiaeth. Ond y fi, nid yw fy awen ar werth i'r un siwdo seren. Mae hi a'r geiriau'n fy mhen a'i hymgais ar gerdd amgen. Meiones, y mae o'n wyn. Mae hael hân y melynwy wedyn. Mwstad fel llafnau mestyn o'r machlyd sy'n denu dyn. Ar fyrgyr neu ar gyrri, mae hwn yn gwneud sens i fi. Ac ar siocled, flatbread, flan, ar jobs, cigoen, a'r gypsan. Jar o hwn ar sausage roll sy'n addewid, sy'n ddiwiol. Mae chwink gwallgof yno fi o'i weld ar silffoedd Aldi. O, meiones, mae o'n wych. Ar frysl sprout ar frysych, ac ar cornflakes, peth sexy, yw meiones am hwn i. Mamma mia, mae meo, yn gyrru gŵr, gwar o'i go. Mae rhaid, cyn medru mhrodi, i ti addo meio i mi. Brydyddion a'ch seboni, mae mwy mewn meo i mi. Mwy na heb, mae meiones a'i sos gwyn fel sos gynnes. Fy mod ar fai, mi af, i deunu'r stwff amdanaf. Hello everyone, it's so nice to see you all here. Reese already introduced me, and I will just briefly introduce you with this poem. I wrote it when I was 20 years old. That's like almost 20 years. It's almost 20 years now that has passed. And it's about this young woman who uses food in 3 different ways to show you how class works and class distinction as a weapon and as a means to start a poem. I will read it in Croatian, so you have your translation on the table. I'm starting. Idi u dućan i donesi 3 jaja i veliku bocu marmelade. Koja neugodnost? Dobar dan, dobar dan. Kako ti mama, kako ujak, kako teta, kako dugmad na košulji. Ajde, saberite se, vi ste samo prodavačica. Ja ne mogu voditi takve razgovore, zašto želite znati išta o meni? A bilo mi je neugodno. Ne volim neparne brojeve. Stara je rekla 3 jaja, a mi više nismo siromašni. Dajte mi 10 jaja. Ma dajte vi meni 30 jaja. I ova marmelada od 4 kile, koliko košta? Nisam čula odgovor. Bila sam spremna. Može? Super. To ćete palačinke spremati. Ma ne, idem gađati reklame na cesti koji te kurac i to zanima. Moja su jaja, ne dam ti ih, nećemo o jajima, ma, nećemo o ničem. Zovi me. Reci mi da me voliš, pričaj mi. Zovi me. Želim ti reći kako je na putu do dućana neka ogromna žena udarila čovjeka na motoru. I kako sam gledala njegovu glavu dok je iskrila po cesti. Nosi kacigu, veži pojas. Ne želim gledati tvojih 10 metara na cesti, ne želim čuti za njih. A preživio je. U stvari sam bila smrtnik koji se divio nesreći i nije pozvao pomoć. Policajac me gledao. Ajde, zaustavi me. Zaustavi me i slagat ću ti u lice da ništa nisam vidjela. I što mi možeš? Pogodit ću te jajem u to pandursko oko. Pogodit ću te. Ja i onako plutam ovim svijetom. Pa sveži pojas, pazi na kamione i autobuse, pazi na brzinu, autocestu. Thank you.
gerdd fer iawn sgyn i chi. Y cynta yn englyn, ac o'r diwedd gath Iwan a fi fynd ar fis Mel dros Pasg i ardal gwinoedd yn gogledd yr Eidal, Valpolicella. A athyn ni i Verona hefyd, sef dinas Romeo and Juliet, wrth gwrs. Chilion Valpolicella yn yr hwyr, a'r haul lond ein gwydra. Mae cariadon Verona henon rhydd yn hun yr ha. Am yr ail gerdd, o'n i'n sgwrsio fo Marija a Maša sydd yn westeion arbennig heddiw. Ac oedden nhw'n deud pa mor rhyfedd fi'r sŵn i'w clus nhw. Felly dwi wedi dewis darllen hon. Calliwch, ewch allan at y cychod, yn lle llechu a cholli allan. Anelwch yn uchel, ella ewch chi'n bell, ond cofiwch mae eich lle chi yw cei llechu. Fi o'ch chi rioed yn morio? Wel, do mewn padell ffrio. I frecwast, bacon, sausage ac wy. A wedyn 2 facrell i ginio. 2 gi bach yn mynd i'r coed. Esgid newydd am bob troed. 2 gi bach yn neud barbecue. 2 hot dog i swper cyw. Iar fach Bert yw'n iar fach i. Coch a melyn a gwyn a di. Ceisio ddianc ar fy llw. Chicken tikka vindaloo. G ceffil bach yn cario ni'n 2 dros y mynydd i helac nai. Cerig yr afon yn slick dan droed. Brynwn ni peanut o Morgan Lloyd. Ac i'n byr iawn i orffen. Awn am dro i frest cyw iar. I'm going to read the poem that I wrote in English while I was here. It made sense to write it in English since we speak in English all the time. And it is actually a poem I wrote while thinking about food, but about food and the protocols of the eating. At least in my family, we do have protocols, like everyone has his own chair, and we have all these unwritten rules that we obey. So I was thinking about this and also about eating on your own and the privilege of eating on your own. A meal of one's own. In the beginning was the dining table, and the dining table was with family, and the dining table was family. But then I grew older and recognized that the cutlery has been inherited, and that the tablecloth has been flattened, that someone had surely ironed it, and that this someone is a woman, seated closest to the kitchen. Her hands must bake and serve, bring and take. Then I grew older, and this woman became me. The table decides where I should stand, and which conversations are not to be opened. Still, I never learned how to bake. I sway on the edge of the chair, halfway into my role, my other leg inside this body of text. On distant shores, I learned that the smell of the sea is the smell of death. What about the salt, I ask, and my hand is stretching from the castle over the muddy harbor, across all the dishes, reaching for the seasoning. The birds' voices take over the sunset, and the tower is on fire shortly before becoming stone again. A spectacular corpse, diet for visitors, who are food for the seagulls, as is gulfweed abandoned at low tide. Sea salt is the bedrock for both landscapes I inhabit. Miles away from home, it is finally hunger who invites me to dinner. Hot air in the small kitchen appliance obeys by moving particles of a pre-cooked meal. Ding! I open its door and eat using a fork, familiar with countless strangers' mouths. What I've always known is that the smell of death is the smell of the feast. Of all concerns, this one is crucial. If I'm not the one eating, then I must be the one being devoured.
It is only through accurate verbs that I can see clearly. At whichever waterfront I arrive, I remain reduced to my family's silverware, in all the languages, with all my tongues. Thank you. Helo, Kasia dwi, a Caio di hwn. Si eisiau dod i gadw cwmpeini fi, gobeithio bod dim ots gyda chi. Dwi gerdd fer sgynna i chi heddiw. Mae'r gyntaf yn reit swreal, so dwi'n teimlo bod rai fi esbonio chydig bach amdani. Dwi'n gwybod os oes teuluoedd chi, neu ella aelodau hun yn eich teuluoedd chi dal i wneud te. Fatha te Cymreig go iawn de. Antinelli teulu ni. Mae'n ddigwyddiad mynd yna de. Mae yna fechdan salmon, mae yna scones, mae yna fera brith, mae yna jelly, does Caio? So'r syniad o sut mae'r te Cymreig na'n ffitio fewn i fywyd modern heddiw ac ydy o'n rhywbeth sy'n mynd i barhau. Pan ddeud David Bowie am de bach. Ro'n i wedi gwneud scones. Roedd o'n edrych fel boes am roi'r jam gyntaf. Estyn y tebot gora, gosod lli am bwr. Dyma roi amball mini rôl ar blat, wedyn ail feddwl, fechdan salmon a chaws rhag ofn. Chwaraf o'r syniad o fechdan marmite edgy. Ond na, salmon tyn aeth â hi, sa Antinelli yn cymeradwyo. Ac yna aros, tam mod i'n gweld llygau brown a llygau glas ben arall y bwrdd. Mae'r gwpan de yn ei law fel efengyl mewn moshpit. Mae ei geg o'n symud a dwi'n siŵr fod o'n deud storis. Ydy o'n gofyn am y mini rolls. Cyn i mi fedru holi am ei fam a'i dad ac ati, mae'n amser iddo fo fynd. A dwi'n mwmial hwyl fawr, bler, brysiog, hen ffedog o ffarwel. Ond sut mae'n deud ta-ta wrth David Bowie? Fyt eisiau'r un fechdan salmon ar ôl hynny. Enw'r gerdd bach yma ydi Pupur Coch. Mae Tom yn gwr i'n dad Caio di dysgu siarad Cymraeg. A profiad od o pam oedd o'n dechrau siarad Cymraeg efo'r plant. O glust feinio ar ei sgwrsus nhw, y byd bach yna lle ydych chi ddim yn rhan ohono fo. Glust yn iawn, coch dy fisgyn. Iawn, Pupur Coch. Dwi'n ei glywed o'n sgwrsio a chwerthin efo'r bychan tra'n golchi llestri. Deud mae o pan fod Pupur Coch yn dda i ni. Mae wedi creu stori sy'n pefrio yn y llygad teirblwydd. Yn ein llenwi a hapusrwydd fel siocled, meddai, ac ar gyhoeddiad ei Gymraeg newydd hen. Am troed ar y gris nesaf a dillad glân lond fy hafflau, dwi'n aros fel lleidar i'w rando. I stwffio fy llaw mewn i'w byd bach nhw a thorri sgwarin melys i fi fy hun. Wrth i mi ei lyncu mewn chwyddo tu fewn i fi, ac yn ail lenwi eto y ffordd dwi'n ei weld o. Mae blas melys y Pupur Coch yn wych ar fy nhafod, wrth i mi gadw'r sana rhyw nos awr fi ddim. Mae gynnu ni ddewis eang o fwydydd i'w bosu pnawn yma, ond nes i sgwennu'r gair hon 2 flynedd yn ôl, yn deyrged i bobl hynny oedd yn treulio diwrnodau'r cyfnod clo yn ôl bwyd ac yn gwneud ffafra a phobl fregus yn ein cymunedau. Rhestr y siopa. Mae Agnes o drws nesa, Gryduras, mae ddynas dda, yn ei llun ymneillio tra bo'r byd i gyd rhoi go. Heb allu myned bellach i nôl bwyd o'r Lidl bach. I'w reigan sydd mor fregus o'r hael a ewch i ar wys, i leidi anweladwy, hanfodion, manion, dim mwy. Yn oriau dy y feirws, yn oriau drang allio'r drws. Mae'n neis, mae'n gymwynaswr, yn fwy iawn na i fawr. Dyma rhoi i chi damaid o'r ystyr. Wrth yr rhain, mae'r rhaid. Sardines, beans, 10 taten bob, steg ribau, stoc o riwbob, bara reis, 3 ffac o brons, afalau, cnwd o felons,
Wyau fil, ravioli, hadau ceirch a thyn bwyd ci, Chelsea bun, heb felynwy, 2 oen uwd a ffwdin wy, 2 bei cig, 1 pei vegan, 1 risol a chaprison, tiwna, beef, tiniau o bys, horlicks a diod barlus. Bara rhug, gwlas a bri, sawl leim a 5 salami, gato, mango, halen, môn, mefus a thisan mafon, 2 iced bun, rhywun hynaws, jar mwstad, cwstad, sos caws, dogyn o swp a 20 swedge, sushi a 30 sausage. I leidi, anweladwy, hanfodion, manion, dim mwy. Hello everyone, I'm very happy to be here, and maybe I would just like to say a few words about this tiny poem that I have prepared. It's called rBeirdd in Slovenian, and I've just learned that there is no word for this type of plant in Welsh, so it's translated into carob, which is an English word, I think, initially. So carob is a tree that is mostly cultivated for its pods, and people make flour out of it, but you can also eat it raw. And this tree mostly grows in Mediterranean area. And my association with this, or the reason that I wrote this poem is because I have a very, very warm memories from my childhood when we were always going to Croatian islands, probably some of you as well, and there grow these trees, and I remember tasting this kind of bittery, dry beans or pods, and with time getting accustomed to this taste, and it really brings me these warm memories of my summers when I was a kid. And it is a tiny poem. I will read it in Slovenian. Rožiči. Kakšna lepa podoba ljubezni so rožiči. Na prvi pogled podobni fižolu, a trši in boljši. Ker če bi fižol bil podoba ljubezni, bi se ljubili kot ričet, nasitno in za vse. Rožiči pa ravno prav grenki, ravno prav redki, kdor jih vzljubi, jih bo zmeraj iskal. Thank you. On Jupiter Day last week, she was raining rain, she was beating old ladies with sticks. That's when I saw her, she was on her own head. She was sunny to see her, it must be said. She was taking a dog for a turn. I was doing my blue best to catch up with her. Oh, I did in the end. I was sweaty and out of wind. I should have remembered, slow fare you catch a chicken. Oh, I was the first to the mill. I wasn't going to put the fiddle in the roof. I know I'm not to everyone's tooth, but I'm alright from turn to turn. I had to weigh and measure every word, and there's no strange that she was smiling like a gate when she told me, when she said, you're in the eye of your place, in the eye of your place, in the eye of your place, in the eye of your place. When the conversation came to head, big fun, I'll see you soon, she said. She had hairy hands, she stole my soul and my heart. I was over my head and my ears from the first start.
she was without her second. There's no twice about her. She was perfect, at least perfect to me. I told her with a hand, here's my number, call if you're ever feeling lonely. And I said, to the nothing, you're in the eye of your place, in the eye of your place, in the eye of your place, in the eye of your place. Everything was honey for a spell, but there was bad in the cheese. She'd pull hairs from my nose. I told her, hey, if you see well, put the best to her, please. But I didn't swallow a donkey, no, I didn't cry. It's too late to raise your petticoats after pissing. Oh, I had a disappointment on the best side, because love develops through kicking and biting. When I said I love you and peace, you love me, did she? She said,